Бүгін жетінші оқудар. Яқшылыққа яқшылық қыла тұрған юла бар, шылай бит, Мәриям апай? Бар. Бүгінгі біздің оқударда Мәриям апай қатнаша бетінде біліп тұрағыз, һәм шылай бүгін білдәлі педагог, сіздің бітәгізгәлі таныш, дәрісліктер бойынсала, сіздің мен һәр вақыт эшләгән вәкил Исмағил улы Хажинды сақырдық. Рәхмәт, Мәриям апай. Хөрмәтле тугандар, хәерле кич. Яңа кешеләр байтак. Шуның өчен мен укудардың юнәлешен әйтәм. Беренче юнәлештән башлап бүгенгә тиклем без Урал Батыр эпосы буенча байтак темаларга тукталдык, һөйләштек. Шуның өчен менә бүген тәгаен яхшылык кылу турында. Урал Батыр эпосы турында тотыш түгел, бөтә булган фикерләрне түгел, ә фақат ошо эпостан яхшылык турындагы фикерләрне алабыз. Чөнки эпостан башынан абагына тиклем яхшылыкка шул тиклем нык игътибар ителгән. Чөнки бuna мен аптырап та куйдым. Кайсы бер иптәшләр Урал Батыр эпосыннан тәрбия алып буламы ул дигән. Мен әллә алар яхшылык дигән һүзне аңламай микән? Яхшылыкты ничек тәрбия биргәндә шул хакта бара битен эпостан башынан алып абагына тиклем. Бүгенге һөйләшүдә шундай сорау бар. Кыска гына әйтеп, мин ул яхшылык һәм кешегә яхшылык эшләү, ул яхшылык эшләйм дип эшләүдәме? Әллә кешенең үзенең ихтыяҗымы? Әллә туктале, мин бага яхшылык эшләйм, кашан булса үземә кайтып китәм. Әллә мин яхшылык эшләп тарихта калайм, яки кеше минем турында һөйләһен дип эшләйде яхшылык. Менә шундай юсыкта һөйләшүләр алып барган. Һәм әлбәттә был хакта Урал Батыр эпосында дилбәт әйтелгән. Ошо юнәлештә эш алып барайык. Мен интеллектуалда буда Гафуридан килгән Әлмира Халуга Гүдмира әйтте. Мин аның кылган гамәлләрен беләм. Яна балалар белән бөтенләй шит ят балалар белән эшләгәнен беләм. Шуга сакырдым. Миндә ихтыяҗ бар икән, менә бөтенләй шит балалар белән матур итеп тәрбия эшләре алып барылды. Шул хакта һөйләп китсәк, бик әйбәт булыр иде. Башта видео карап алайыкмы? Әйдә видео карайык әле, кытта гына. 21 февраль бөтә дөньяда туган телләр көне билдәләнә. Без юллык мәктәбенең 8 класс укучылары һәм класс җитәкчесе башкорт теле яшәһен дигән такмактар да әйтәбез. Әйдәгез. Adeus.
başkırtsa heyleş. Min başkırtsa heyleşem. Kinde başkırtsa heyleş. Dilibinin hatırlığın, dilibinin hatırlığın başka varala heyleş. Dilibinin hatırlığın, dilibinin hatırlığın başka varala heyleş. Siyahtara giderken elbeni sılıkmayıp. Siyahtara giderken elbeni sılıkmayıp. Her vakitte her yerde, her vakitte her yerde başvur gelin haklayıp. Her vakitte her yerde, her vakitte her yerde başvur gelin haklayıp. İster hemmegizgele matur fevral kisteri bitende türkümdeşler, ruhtaşlar men bugün özümde okudusum aldığında hana tutkan okusahma hisidem çünkü menin 5 yıl boyu kurator bulgan Fenil Timeryan ulu hamma hayırlı gis Fenil ağay tanıyığız mı? Biz ular menен birinci kursты bitirgäs Silebe kurgan ülkelerinde faaliyetler ekspedisiyalarında örnek Ahmet Süleymanov ağay Fenil Timeryan ulu menен birge şol wagtda bik hagındıra rahmat bizge köpmer mana bik köp itip berdi gidel elbette biz özümizge yeterligini algan boldur dep oylayman inde Allahga şükür matur itip işlep berýbiz tırışabız şolay iň täze terbiyeni men alga goýam özümdiň eşimde terbiye sünki terbiye bala ninde kişi bolasagyn barybız da bilebiz bitinde belki baga mana iş başlagasy bir nese ýyl terbiye işleri boýunça direktor urunbatary bolup işlerim 17 ýyl boyu şulda ýogum diýe hagandyr. Derslerge mana bir 5-6 ýyllyk nyklap tutunup gitdim başgurt dil derslerine. Klas şolay bolhala klasym bola turgaýny, terbiye işi boýunça urunbatar bolganda okuslarymda her wagt şol mana Ural Batyr epesine tayanyp işlegenmen mikan özümde hizmeýinçe her wagt ýakşylykka, izgilik işlerge sakyraýnym. Bigerekde mana kişinin iň bähetli sagy kişige izgilik işlegen wagty dep her wagt aýdam. Ders saýynda belki tura gelýär. Izgilik işlerden korkmagyz. Izgilikden irtähi, huňy ýok. Kisähi bugüni ýok dep. Hem işlegen izgiliklerige bir gasanda ýawap kötmegiz. Men şol wagtda izgilik işlegen bol meňe garamany unutdy dep de oýlamagyz dem. İzgilik bir gasanda unutulmay, çünki ýakşylyk işlerle howa halyk bilir, halik bilir, halik bilmähe balyk bilir diýen aýtymda her wagt aýdam. Şonuň soň edebi eserlerde şolay ok izgilik işlerge sakyrgan bik köp eserler bar bitinde. Hamid Köpere meselem bana eligi horawga ýawap bolup tura bitinde. Ol bit meni ýakşy itip ihke alhynlar dep işlemegen. Bana özüniň köňgeli tartyby boýunça, ýöregi goşugy boýunça işlegen ýakşylykdyra. Hünersimen öýrensik-de şolay ok. Hünersiniň misalynda terbiýelerge tyrşabys bitinde. Dik häzir birintikden zamanyna görä ikinci gözlükden de garaýbys indi. Eger de ol nimeler ýetişdirgen, işlegen eken onu hatala bilirge tiýiş, özüne faýdasyny da görürge tiýiş. Öýrensik-den de sakgyna bolhala ölge alyrga kerek. Men aýdyp gitem indi. Dürüstmürken aýtalmaýym, belki fikiriňizi aýtyrsyňyz. Bana şol biziň awulybızda indi mektepde terbiýege balalar alu bigerekde öwdümleşip gitdi. Bir nese 15 ýyldar eleginde hatda mana 19 bala bolup gitdi. Ýüzlegen balara hanan bir zaman 19 bala terbiýege alıngan balalar ine. Her bir klasymda boldy. Her bir klasta bar 2-3 bala. Olar tezgine mana biziň nege kollektivge öýrenip giteler okuslar arasynda rus familiýaly bolhala, ruslar bolhala, başgurtça öýrenip mana bir kyzyk ýylda diýen kyzykaý boldy. Başgurtça bizden de matorrak höýleşip ýörüni. Ol Seyit babaga başgurt eginde kewga sygyp mator diýip ýaşap ýata. Dagala bik köp misallar keltirge bolaýyndy. Mana meniň tegi klasymda da bar ine. Bütünle ýat familiýaly Viduganov ýan diýen malay. Elbette oku ýagynan bik aldyralmany. Ol galas menän biz köpürek sketçler goýaýynyk, sahnalaşdyraýynyk. Şonuň soň türlü bayramlarda gatnaşdyk, türlü ýerlerge paxutlarga alyp bardyk, köpürek öý şartlarynda aralaşabys balalar menän. Çünki mana oşa öý şartlarynda bir östel arasynda oturup seýdärse, oýundar oýnaw ulary ýakynlaşdyra, tatawlaşdyra bitinde. Men özüm şolay öýleýim indi. Şonuň soň 9-njy klas biziň mektep 9 ýyllyk bitinde. Özübizge görä sygarlyş kise ötkergen sakda şol mektepde uzgarylgan türlü saralardan, paxutlardan video işleneginde. Şonuň soň terbiýege algan atahy faýlagay turup bakdylar. Ol şondy aptyraşda galdy indi. Mana meni her wagt taňlap durmany, apahan her wagt taňlagandy. Mana ninde helati bolgan ulumdyň dip
иң теге әүзем катнашкан шул ян ине классташлар арасында. Аллага шөкер, менә иптәшләр менән аралашып яшәй. Авылда ташламайдар улар. Менә әлеге классымда улар 7 генә бала булса ла, өсәүһе шулай ук тәрбиягә алынган балалар. Иң ныгы шул шатландыра. Улар менә өсөһе лә шул тиклем матур гаиләгә эләктеләр. Мин улар өчен һөйенәм, хатта менә күңелем тула. Улар да үзләренең балаларын ныграк яратып карайлар. Дөрес тәрбия бирәләр дип уйлыйм. Менә уларны зурлап торалар. Уларга нык итеп ышаналар, киләсәген матур итеп юрайдар. Мин уларга рәхмәтлемен. Менә Юлыков Салават агайдарга Хабай авылыннан бер егетем Сагидуллин Араил. Бердикул Хадис агайдарга рәхмәтлемен. Күбрәк тәрбия менән гүзәл шөгыльләнә инде. Шулай ук менә Якупов Салават агайдар Илбирде шул тиклем яратып карайдар. Нисә барһаң да улар караулы, тәрбияле, ризык өстәлдә мул бит инде. Кием алалар, укуларына ла игътибар итәләр. Һәр вакыт үзем өндәшмәйрәк торам, шалтыратып белешәләр бит инде. Һәм бана классыбызда бик матур тупланды инде, коллектив тупланды. Бүген менә бер-икәү килергә мөмкинлекләр бар, тик калгандары килмәгәс, нисектер килергә теләмәннәр, шуның һук табылды бит инде. Улар өчен җаваплылык та бар. Шулай булгач, мин монда үзем генә утырам, улар әле икәүһе монда безнең менән безне күреп утыралар инде. Кәрим күренде, Караулчиков Кәрим Салават агайларның, безнең авылның хәзрәте Салават агай бик матур тәрбияләде. Шулай ук инде Каримов Денислам, уныһы безнең укытучының улы була инде. Башкалар керә алманы. Һораударыгыз булса, рәхим итегез. Нөктәнең вакытында, өтөрнең урынында куелу вакыты, мен күп сөйләйм. Тел һәм әдәбият укытучысы буларак һораударыгыз булса, бирерһегез. Шуннан менә тақмактар турында гына әйтеп китәм дә, менә шул тәрбиягә алган балалар арасында һөйләүгә, авыррак һөйләшкән балалар бар бит инде. Хәзер скетч куеп булмай бит инде. Шуннан һуң йырлаучылар былай да күп дип уйлыйм бит инде. Үзем йырга өйрәтергә бик һәләт тә юк. Шуннан һуң без тоттык та Йомыш байрамына тақмак яздык үзебез. Эш биреп бүлеп бирдем дә, алар яздылар. Шуннан ипләнек, матурланып та сыгып йырланык. Бик охшаттылар инде. Күптән кулга алмаган гармунды искә төшереп инде. Чөнки авылларда һәр гармун онытылып бара бит инде. Улар охшаткасы без дәртләнеп киттек. Шуннан яңа елга тақмак яздык. Нисегә ул 7 баланы ла шул тақмакка кертеп бердем. Байрас Кәрим Денислам, Илбир менән Раил, Азалия һәм Гөлнар тырышып укыр быел кушымта шулай итеп калган инде. Артабан шулай һәрбер байрамга тақмактардан сыгыш яһап, шуннан Гөлнур Якупова, Ният Сәлимов үзләренең юбилейләренә сакырдылар. Зур рәхмәт уларга. Мин ошлар балаларды күрһәткә килә. Нурлы кешеләренә, Сәйит Баба халкына дип инде. Шулай итеп, уларның менә үз-үзләренә ышанычлары артты. Кайда сакырһалар да дәртләнеп сыгып китергә торабыз инде. Рәхмәт. Бер мәктәптә, бер авылда 19 бала уллык алынган, ул шәп бит инде. Кәрим бында ул. Кәрим ултыра. Кәрим һинең һүзең киләме? Тавышы куелмаган. Кәрим, һинең һүзең киләме? Тукты сапаямадың. Белмәйм. Ярай. Фикер туплагач әйтерһең. Ярай. Мин бер-ике һүз әйтеп җибәрәм. Әйдә. Бына мин әле Әлмираны бик куанып тыңлап утырдым. Тәүдә танымай торам хатта, чөнки Әлмира ул бик һөйләшеп бармас, шундай типик башкорт кызларына хас бик сабыр, тыйнак кына була торган. Әле тел аскыслары тапкан дип әйтергә мөмкин хатта. Мин шундай бер ялалык менән сынакта хәтерләп утырам әле үзем. Экспедициялар йөргәндә һәм ул Әмир Әминовтың 2 туганмы, 3 туганмы һеңлеһе була, Әлмира. Һәм Әмир Әмировтың юбилейларында йөргәндә ул сараларның уртаһында йөренә Әлмира. Шунда ук мин аның оештыру һәләтенә ия булуына игътибар иткәнем инде. Менә әле тагылашуга бик канәгать булып утырам инде. Уның бына шундай катнашуы, бына безнең сараны бик кабул итеп алуы һәм бына оештыруда укучы балаларда ялеп итүе бик куанычлы. Бына ошондай кешеләр әлбәттә бездә телдә хакларга нык ярдәм итәләр. Чөнки улар йөрәге менән күңеле кушуы буенча эшләй, бирелеп эшләй. Ниндәйдер теге билдә өчен генә, я булмаһа күренү өчен генә түгел. Буны минем өчен бик кыйммәтле бигрәк тә.
Рәхмәт, Әлмира. Артабан да һиңә уңышлар теләйем. Рәхмәт, рәхмәт. Ысынлап та менә бик шул хәтле матур фикер яңгыраны. Һез яхшылык эшләйһегез икән, кем уга җавап буласак, кемдер миңә лә яхшылык эшләр дип эшләмәгез, яхшылык эшләгез дә онытыгыз дигән. Менә ошо позициягә бөтә торырга тиешбез дип уйлыйм. Чөнки кызганычка каршы һуңгы вакытта мин уга шулай эшләгәйнем, мин уга булай эшләгәйнем, менә ул миңа җавап бирмәде дигәндәрде, хәтта өлкән кешеләр арасында еш ишетергә туры килә. Бик дөрес фикер дип уйлыйм. Хәзер кемгә һүз бирәбез? Вәкил Исмәгыйль, сезгә һүз бирәйекме? Менә ул яхшылык, яманлык дигән әйбер ул гомумән киң төшенсә, кешенең бөтен тормышын искә ала. Малдар арасында ул яхшылык та, яманлык та юк. Улар күңелләре ашауына карап, нинди урында яшәвенә карап улар хәл ителә. Кеше ул уның күп эшләрдә уйлап эшләй. Яхшылыгында, яманлыгында. Менә Урал Батыр эпосын Абыла ишетеләме? Ишетеләме минең һөйләгән? Ишетелә, һәйбәт ишетелә. Урал Батыр эпосын укыганда, онда ана шул яманлык турасында һүз бик әйтелә. Башыннан алып алган икән яхшылык. Ләкин шулай булганда менә Урал Батырда карайсың. Үзенең яратмаган агасы бар. Шул агасына ул Алламалык өчен әфкәр. Уны яратмай. Уны үлтерергә мөмкинлеге дә бар, ләкин үлтермәй. Һәм моны Масканы сизсәгез нисек булыр икән? Масканы сизсәгез нисек булыр икән? Тану боҙолған. Тану боҙолған иде, шулай. Менә шуға күрә бында минеңсә иң мөһиме яманлык, яхшылык эшләүдән бигрәк яманлык эшләмәк кәрәк. Яманлык. Ана шул яманлыкты хатта дошмандарыңа ла минеңсә эшләү кәрәкме. Дошман дип әйтәм, менә бу гадәттәге тормыштагы. Ләкин ондай тагын бер әйтем бар. Дошманыңа алама кешегә, дошманыңа түгел, алама кешегә яхшылык эшләү, яхшы кешегә аламалык эшләү белән тиң дип әйтелә. Менә шуңа күрә аламалык эшләргә ярамай. Беркемгә. Ләкин яхшылыкта ла уны уйлап эшләргә кирәк. Бөтен кешегә түгел. Яхшы кешеләргә карата эшләргә кирәк уны. Әгәр дә инде күп программаны бул кеше алама, менә бул шундай ярак, бул көнсүл, менә ул тиңә әле ничә тапкыр аламалык эшләре. Ундайларга аламалык эшләмәйм. Ләкин яхшылыкта эшләргә ярамай. Чөнки ана шундай һүз бар. Алама кешегә яхшылык эшләү, тагын бер кабатлап әйтәм инде, ул яхшы кешегә аламалык эшләү белән тиң булып сыга. Безнең халык бит электән менә шул юл менән баргандар. Ул күршеләр менән тату яшәгән. Әгәр дә күрше менән аламай яшәгән, ул яшәү түгел. Шуның өчен дә ул күрше дип аталган. Алда кемдегенә остраһаң да, үзеңдән олуг кешеләр. Улар менә безнең бәләкәй вакытта тәрбия менән шөгыльләнә торгандар. Яңгыр бер агасты хындырып, машина менеп хындырып отырһаң, бер ага үтеп бара, туктап, ашыкмай гына эргәгә килеп, аңлатып китә торган. Ни өчен хындырма дип әйтмәй. Аңлата. Ни өчен хындырырга ярамай. Ялган буендагы агастарды хындыру, ул аны шул ялган корытуга алып килә. Чөнки уның тамырлары балык өчен ымырык, уның тамырлары шул ялганны тотуя да һәм башка төрле юллар менән ана шул ялга буенда үскән агастарды хындырырга, уларның ботактарын теләкәдә ташламаска дип әйтеп өйрәтеп китә торганнар. Бу бит үзенә күрә шул яхшылык, үзенә күрә шул тәрбия. Безнең бит халык шул тәрбияне алып киткән. Бер армия вакытында киткән вакытта кемнәргә ихтибар итәләр? Ниндидер javob vazifani qo'yirga kerak bo'lsa, shunda boshqurtlarga qo'yarlar. Men uni aslida bostan deb aytaman. Boshqa medan bilan solishtirib qaraganda, men 7 boshqurt xizmat etdi. Shu boshqurtlarga eng javob o'rinlarga so'rarga qo'yarlar. Endi ular turli o'rindan kelganda bir o'rindan yigitlar edi. Chunki ular shunday tarbiya olib kelganlar. Kishiga aloqalar ishlamay tarbiya olib kelganlar.
Ana şoğa göre ol yaxşılık hem yamanlık degen eýberler olar bik köp maganaly. Hem agar biz buna bol eýberlerde bu dökümde özübüse anlap, şonu balalarga anlatıp düşündüre alsak, menimse bik faydalı işler söyleyeyim. Rahmet. Rahmet. Şunday harabar yazarlar. Taş bilen atkan hala, aş bilen at. Yaki yakşığa kimde yakşı, hiç yamanğa yakşı olup para. Digen mekallar ginsik anlarga dik. Ol taş bilen atkanga aş bilen atau degen eýber, ol yaman kişiге yaxşılık işletigende anlatmayı menimse. Kasiyat halana şol kişi hinoga aşarga berip gitsen alama bolhala. Onda ol ozo hin Hudaý aldynda işleýän onu. Men şolay dep bileýim. Çünki onun alama kişigele alamalyk işlerge yaramayt degende anlata. As bolup ýatarken onu kim bolugyna garamaýyn sarşatyrga gerek. Men şolay dep anlaýym. Wakil İsmail bilen kelişerge gerek. Bunda individual kelir gerek elbette. Bur nindeydir urluk bilen şugullanýarken uga nesek yardam etip ýeberew mümkin bul nasar işinde. Şunun üçün individual kelirge gerek her bir urundala. Eger de individual kelmeһäň ol sınapda ana şol nasarlyk işlewine yardam etip ýeberew hukuk bulasak. Düýüm alıp garaganda sınapda eýtilge alıngan makal elbette prinsipinde bik dürüst. Taş bilen atkanga aş bilen atyp. Ýagny uga mümkinlik galdyryw, yaxşılık ýoluna basyp üçin mümkinlik galdyryw dip anlarga mümkin dip bileýim. Buna eposta şolay dit. Yalan ağzından balandan mögüden handıra. Yalandy kutkara. Al yalan kim bolup saga? Jarkon bolup saga. Hem ömür boyu Ural Batyryň işlerine karşı saga. Da epos taga fikir bilen jogap bergende biz galim itteşler bilen kelişik bolay dip oýlaýmyn. Çünki Ural Batyr jakşylyk işleýär dip özüne düşman da kutkargylaýdy. Uylap turmady. Barkalan kim bolar? Belki şangandan ol jakşy kişi bolup getirdi. Lakin jarkon ömür boyu Uralga karşı işleýän kişi bolup çykdy. Haber kimden taga dinde satır var? Bundan kenges hindagini aytırga aytam indi. Şu tema bu bir kiň zor tema betinde. Men hali bir nese kişi oturab, bizden arala orada türlü fikirler kelip çykyp turab betinde. Şunun üçin men bunda balalar bit asyklan kıylaşkendi. Lukavit etmeyi, asıklan asık, ihlas kılıdan hileşkendi yarata. Konkret metaldar kilitip hileşkendi yarata. Şuga ben öyleyim indi bu disputlar uyuşturu, balalar men engemeler uyuşturu üçün bir heybet faydalı tema dip öyleyim indi. Eğer de şunu ifepka alıp bir kadar okuslar, kimler balalar men işley, kimler ülken kişiler men işley. Şunday hileşüler uyuşturganda ul balalardan köngülüne nıgrak hengirine hem tada matur bala köngülüne urluk, izgi urluklar köpürek sesilerini diyen fikir etkim kile menen. İhlas hileşülerden bir kasında kurkıga yaramay. Balalar şu hileşülerdi yarata hem bunlar köpü hem şunu hatırında kaldıra, şundağı bergen terbiyevi derslerde hengirip de. Menin mena şunday kengaşım mukuslarga. Mena yalı tüydeginde balardyň iň yaratgan hileşüğü bir tigeste yaxşı, bir tigeste ýaman. Alar birinçen işten uylap oturýan başkurt bilen jogap berýär. Hem ikinçen jogap dürüst bolýar. Hem bahasa gitken çaklar bolar, bir tigeste ýaman yaxşı degende. Dürüst taraflarına ballar ben uşu temaga engeme bir köpteme berýär. Hem ortabanda halkymyzyň şol tykim osta uylap sagarga mına şunda eýtişin faydalanyrga kerekdir diýip bileýim. Kelişem minde Meryem apay. Şundan hadyr bitinde biziň bik şunday gurkanyş tendensiýa bar. Mena begerekde ýaşlar arasynda.
Мин акса менән бәйле, материаль матди байлыктар менән бәйле. Күп балалар бүген менә күптәр инде. Ничә һин уга нимә эшләйһең? Ул һиңа нимә бирә? Һин инде аны нимә выгода алаһың? Менә шул уже безнең нигә инеп, балаларның теленә инеп, балалар шуны еш кына кабатларга ярата бит инде. Хатта менә мин әле һуңгы балалар менән аралашам, үземнең ишек алдындагы мәктәп балалары менән. Бала яхшы укыган өчен дә, бишләр алган өчен дә акча бирү гадәткә инеп бара бит инде. Был бит бик насар, куркынычлы әйбер. Шуның өчен шунда ук әҗерен көтә. Бала нимәдер эшләй, хатта үзенә кирәк нәмәне эшләй, үзенә яхшылык, яхшы укуның үзенә яхшылык бит инде. Үзенә яхшылык эшләй, ләкин уга әҗер, түләү кирәк аңа. Менә ата-әсәләр үзләре дә һизмәенсә, балаларны менә шундай куркыныч юлга бастыралар. Менә буны ла исәпкә алырга кирәк дип уйлыйм. Һәм гомумән ошо Урал Батыр буенча эшләгән вакытта безгә балалар менән генә эшләргә кирәкмедер дип уйлыйм. Күбрәк ата-әсәләр менән дә эшләргә кирәк. Улар арасында ла аңлату эшләре алып барырга кирәктер. Шулай бит, Мәрьям апай, Әкмәгать. Укытучылар менән дә эшләргә кирәк, коллектив менән дә эшләргә кирәк. Шулай дип, менә бергәләп эште фронтально алып барырга кирәк дип уйлыйм. Ата-әсәләр менән дә, балалар менән дә, коллектив менән дә. Шул вакытта ниндәй хезмәтләргә өлгәшәсәк дип уйлыйм. Менә бу яхшылык, яманлык темаһы ул бигрәк тә менә бүгенге көндә нык актуаль темаларның бере. Бuna ошоларды исәпкә алһалар ине укучылар, балалар менән эшләгән кешеләр. Рәхмәт. Бөтә балалар белән эшләйбез бит инде. Кемнең фекере бар? Менә Файзовна. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис һәммәгеҙгә лә. Вәкил ағайҙың әйткәне мине ныҡ тулҡынландырҙы әле. Теге ваҡытта яңыраҡ ҡына Мәрйәм апай менән яҡшылыҡ эшләү тураһында ғына һөйләшеп, бик ризалашып ултырған инем. Мына мин үҙем ҡала мәктәбендә эшләйем бит инде. Ҡала мәктәбендә төрлө милләт балалары менән эшләйем. Төрлө милләт ата-әсәләре менән, коллективта ла һәр төрлө милләт бар. Уларға 97 йылда башлап башҡорт теле менән кирип киттем ошо коллективка. Мәлдә эшләгән мәктәбемә ул яҡҡа әйләнеп бараһы ла, ҡарайһы ла килмәй ине, аяҡта тартмай ине. Башҡорт теле уҡытыусыларына менә шул ваҡыттан алып эшләгән уҡытыусыларға һәйкәл кәрәкмәй, ләкин һүҙ бәйләнеш шундай бар, һәйкәл ҡуйырлыҡ дигән. Һәйкәл ҡуйырлыҡ. Әлегә тиклем хәҙер һөйләй башлаһам, тулҡынланам. Балалар менән һөйләшеп барғанда һәр ваҡытта ла мин уларға әйтә барам. Әгәр ҙә һеҙ миңә насар ҡарашта булаһығыҙ икән, мин һеҙгә уны рөхсәт итәм. Һеҙ мине хөрмәт итмәҫкә мөмкинһегеҙ, ләкин минең телемә, минең еремә ундай ҡарашта булырға тейеш түгелһегеҙ. Әгәр ҙә ундай ҡарашығыҙ бар икән, аңлатығыҙ тип, шунда аңлатыу эштәренә күсеп китәм. Балаларҙың үҙләре менән генә түгел, ата-әсәләре менән. Ҡайһы ваҡытта, менә беренсе ваҡытта мин уҡытыусыларҙың, коллективтағы төрлө милләт уҡытыусыларының миңә булған кире эштәрен, кире йоғонтоларын һөйләр кешем булмағас, блокнотларға яҙып бара инем. Шул блокнотымды теге аҙнала ғына асып ҡарап уҡып ултырҙым. Блокнот түгел, анда ҡағыҙға яҙған инде. Уҡып ултырҙым, тулҡынланып инде. Шунан заводтарға ла шундай уҡ фекерләремде әйтә инем. Мына һеҙ миңә әйтеп бараһығыҙ, мин аларҙы яҙып барам. Былай ғына кисерә алмайым тип. Улар аптырайҙар ине үҙҙәре. Вот шундай ауыр хәлдән без башҡорт теле уҡытыусылары саҡ-саҡ ҡалҡып килә башлаған инек. Туҡтауһыҙ беҙҙең дәрестәрҙе кәметеп, туҡтауһыҙ йә алалар, йә кәметәләр, йә нимәшәйләр. Шул постоянство булмаған арҡаһында ғына хәҙерге ваҡытта мына балаларҙың да, ата-әсәләрҙең дә ҡарашы үҙгәреп бөттө. Мына именно шундай неләр хәлдә беҙҙе ҡаҡшата. Беҙҙе эштән айыра, беҙҙе дөрөҫөн әйткәндә ныҡлы ғына тотоноп эшләргә ҡамасаулай. Яманлыҡ тигәндә нимә тип әйтергә итәм? Мына шул тиклем яманлыҡ, ишелеп торған, тауҙа ишелеп торған яманлыҡҡа мин яманлыҡ менән яуап бирергә миндә ундай ресурс булмаҫ ине. Һис юҡ, мин улай эшләй алмайым. Был минең холҡомда ла юҡ, бер нәмәмдә лә юҡ. Мына хәҙер шул 97 йылда, 98 йылда уҡытҡан балаларым, мин урамда күреп, ҡосаҡлап балалар. Узған айда бер уҡыусым килеп, Аня исемле инде, мине ҡосаҡлап алып, хәбәрен һөйләп китте. Мына минең балам мәктәбендә башҡорт теле уҡый, уҡытыусыһын бик ярата. Мам, у нас учительница по башкирскому языку, да такой степени хорошая, дип торып хәбәрен һөйләй. Инде шуның, ей говорю, ты
А у меня все равно лучше была ди, ә мин уның укытучысы һинем. Ул димәк минең турала, мине мисал итеп үзенең кызына әйткән. Менә миңа шул зур баһа, югары баһа. Үзегезне яратырга кирәк һәр вакыт. Менә мин төрле халыклар арасында эшләнем. Урыс арасында ла эшләнем, марилар арасында ла эшләнем, сугышлар арасында ла эшләнем. Ләкин улардан мин бер касан да бер ниндәй дә алама худ ишеткәнем булмады улардан. Мин бер генә тагы шундай һорау килеп туа. Тулыһынса яхшы кеше, тулыһынса насар кеше була микән? Булмый әлбәттә. Чөнки менә бер бала, бер улыны тыңлап, бер кешене тыңлап әйтергә. Үземдең җиәнем әле. Ничә бала әйттең? Һин насар малай булдың. Дигәйнем, юк ләшә мин насар малай булмадым, мин насар эш эшләдем дигән. Ышанып та ул тулыһынса насар түгел, насар эш эшләгән. Әлбәттә шулай. Ләкин эпошлыйын советинде Урал Батыр шүлгәнгә әйтә. Һинең тәүдән тормыштан ук булган кара каныңды тотыш киптереп, алканга әйләндермәенчә, һин әдәм була алмайсың, кеше була алмайсың. Анда кеше була алмайсың. Бына нимә икән? Ысынлап та тормыштан ук насар кеше була микән? Шулайдыр инде. Ярамаган канды ул селәһә. Шул сакта насарлана башлады микән? Әлбәттә шулай. Атаһы бит аларны икеһендә шәп кеше түгел. Шүлгәндә уралдыла, икеһендә арыслан атландыра. Миңа калһа бында кешеләр һәр вакыт бөтә кешеләрдә ике төрле ни бар. Ике начало дип әйтәйген, ике төрле башлангыч бар. Яхшыһы бар һәм яманы бар. Менә кайсы сакта бит инде һәйбәт булам дисәң дә бер этлек килеп сыга, исеңдә бер этлек уйлай башлай, этлек уйлап куяһың кайсы сакта. Шул ике башлангыч кайныһы еңә. Менә бында тәрбия килеп катылалар дип уйлайм мин. Менә шулгәндә ысынлап та шул кире башлангыч янлы канын эсеп, ул үсеп китте, худурайып китте, күбәйеп китте. Урал ата һүден тоткан өчен, әсә һүден тоткан өчен. Менә шул үзендәге яхшы башлангычты үстерә алды. Менә шулай дип аңлатып булһак дөрес булмаймы ул? Теге Әхмәр әйтте бит, һәр кешелә ураллыкта ата, шүлгәнлектә ата. Тимәк, артабан инде тәрбиягә дә шул иң тәүҙә әйткән бит инде. Баланы 10 яшькә тиклем тәрбияләү һәм 12 яшьтән үк автономный тәрбия башлана, үҙаллы тәрбия башлана. Шул ваҡытта баланы эләктереп ҡалып, беҙ үҙ ҡалыбында, үҙ тәрбиәгә дөрөҫ йүнәлештерһәк, беҙ аны ҡотҡарып алып ҡала алабыҙ. Менә үҙебеҙҙең арала, үҙебеҙҙең мөхиттә осраған кешеләргә нисек булырға, халыҡтың ҡайһы мәҡәленә нығыраҡ ҡолаҡ һалырға. Бөтә кешеләр психолог түгел, бөтә кешеләр өйрәнә алмай кешене. Бындай осраҡта көнәшәргә тейештер. Әлегесе Урал Батырға мөрәжәғәт итһәк, эпосҡа мөрәжәғәт итһәк, иң һуңғы сиккә тиклем бит Урал Батыр мөмкинлектәр ҡалдыра шүлгәнгә. Мөмкинлектәр ҡалдыра, ягъни яҡшылыҡҡа, яҡшылыҡ юлына баҫырға мөмкинлек ҡалдыра. Кешегә лә, һәр кешегә лә, хатта насар кешегә лә шундай мөмкинлек бирергә кәрәктер дип уйлайым. Сөнки әлеге лә баяғы иң насар кеше дип иҫәпләгән әҙәмдә лә ниндәйҙер яҡшы яҡтары ҡала, элементтары ҡала. Шуға баҫым яһарға кәрәк. Яғни кешеләге яҡшы сифаттарына баҫым яһар кәрәк. Һәм уға тағы ҡабатлап әйтәм, мөмкинлек ҡалдырыр кәрәк. Ана шул яҡшылыҡты эҙләп табырға, яҡшылыҡ юлына баҫырға мөмкинлек. Яғни һәр осраҡта ла был мөмкинлек унда кешелә булырға тейеш. Әлеге лә баяғы теге башланғыстарҙың яҡшы яғы еңеп китһен өсөн. Үткән бер уҡыуҙа шул хаҡта һөйләшеп булғайны. Әйтә бит, бер ауылда шулай эшләгәндәр, ишеп, яҙыҡ юлға баҫҡан ирҙе сығарып сәхнәгә тыуған көнө менән ҡотлап, шул тыуған көнө менән ҡотлаған саҡта уның һин миңә шундай яҡшы эш эшләнең бит. Шул ваҡытта һин миңә ярҙам иткәйнең бит, берһе әйтә. Икенсеһе әйтә, ул миңә лә шулай итеп эшләгән бу яҡшылыҡ. Һәм шулай итеп беренсә кеше әйткәндән һуң был ир әйтә инде,
Кайтып ултырып иладым ди. Бәй, ысынлап та мин бит шәп кеше булганмын. Һәм эше аркаһында гына мин юлдан яба башлаганмын ди. Күрәһем кешенең Парсылардың билдәле мәшһүр шагыйре бар, Руми, мистик шагыйре. Бына ул үзенең шигырендә мондай өлгө китерә, мисал китереп. Бына эт үләк ята ди. Бына бөтәһе аны ерәнеп, харагыла ерәнеп үтеп китәләр. Ләкин бит уның тешләре шундай ак, мәрьян һымак тезелгән. Ягъни бына шундай үләкһелә уның ниндәйдер яхшы сифатын, яхшы ягын күреп, башкаларга күрһәтә белү. Әлбәттә, бuna бу әлеге Мәрьям байның килтергән мисалындагы кебек кешегә ниндәйдер мөмкинлек калдыру дигәнде аңлата бит инде. Рәхмәт әйтәгез. Әдисә сәгыйтәме? Тавышын куягызмы? Барыгызга инде кинәнеп, рәхәтләнеп тыңлап утырайным. Ярай, рәхмәт биргәнегез өчен. Менә Мәрьям апай, белеп торасыз бит инде безнең бүтүп барган мәктәпкә тын өрүп ибәрдек бүтәбез бергә. Шулай ук Бөтә дөнья башкортлары курултайы менән, онда безнең Рәйсә Абдрахмановна класс яйып эшләгән сагы бит инде. Мәрьям апай һезнең менән. Менә иң беренче без алдан әйткәнебезсә бит инде ата-әсәйдәр 116 гына бала ине. Шуңа менә 4 ел эчендә бит инде 200 балага ие алдык. Ана шул үзебезнең мәктәпкә башкорт балаларын ошо Урал Батыр рухында тәрбияләргә тырышып эшләп йөрибез бит инде. Менә шул ата-әсәйдәр конференцияһы, кала кимәлендә үткәргән ата-әсәйдәр конференцияһын бит инде без иң беренче ата-әсәйдәрне тәрбияләүдән башланык бит инде. Менә яхшылык менән шунда ошо конференция, ошо Zoom конференцияларында һөйләгән бар темаларын без ата-әсәйдәргә yetkirергә тырыштык бит инде. Семинарлар үткәрдек күпме. 4 ел рәттән безгә шул Күмертау каласына килеп, ата-әсәйдәргә шундай рух күтәренкеһе өрүп дип бит инде, рухтарын шатландырып, шулай итеп зур эштәр башкардык. Менә үземнең артабанғы ошо тәҗрибәнән әле әйткем килә бит инде, барыһы ла яхшы гына бара. Безнең уку йорты һаман үсеш юлында дип әйтәбез бит инде. Бәләкәй генә башлангыч мәктәбенә балалар баксаһы кушылгас, без инде шатланып, әле Шишмә башын тазартабыз. Шишмә башы таза булһа, Алла бирһә, артабанла булыр. Олы диңгездәребез дә булыр, Алла бирһә. Онан менә зур конференциялардан тыш тагыла нимәне әйткем килә, менә әлеге бүгенге һөйләшүгә карата бит инде. Яманлык, ул яманлык төшенсәһен һөйләгәндә лә нимә дип әйтергә була? Яманлыкты кем генә кылһа ла, касан гына кылһа ла, ул вакытлыса була торган төшенсә, шулай бит. Вакытлыса, яманлык ул вакытлыса. Менә безнең яхшылык ул мәңгелек. Безнең ошо халкыбызды алганда ла, башкорт халкы, менә Вәкил Исмәгилович әйтте бит инде, башкорт халкының үзенең шундай булмышында бардыр ул яхшылык кыла торган. Ысынлап та иң борынгы карталарда булган башкорт әлегәсә бар икән. Димәк, без ошо иң борыңдан, әллә касаннан бирле без яхшылыкты кылабыз икән. Ниндәй генә шартларда, ниндәй генә кыенлыктарды кисергән сактала. Димәк, без мәңге яшәй торган халык дип тә ышанып яшәргә тиешбез. Шуннан менә үземнең шәхсән генә эшемә килгәндә бит инде, директор буларак ошо бер ресурс бар бит инде, тәрбияви ресурс дип әйтәбез бит инде. Төрле балалар бар бит инде. Яхшы гаиләләрдән дә баягы һезнең янсәрегез кебек бит инде, насар эш кылып куйган балалар да бар бит инде. Шуларды үзем кабинетка һөйләшергә кертәләр икән, алып керәбез икән. Уны бер зур эшкә һанайым мин. Шунда вакытымды йәлләмәенсә,
шул балалар менән һөйләшергә тырышам һәм күпме сәгать үтә лә баланың күҙенә ҡарап, ул мине тоямы дигән менә шул ошо тойом төшөнсәһе тураһында ла һөйләнек бит инде беҙ Мәрйәм апай үткән Zoom конференцияларда. Шул ул мин әйтә торган һүҙҙе тойҙы микән, аңланы микән? Шул бала тип күҙҙәренә ҡарап белергә тырышам һәм ни булһа ла бер ҡасан да юғары тонда түгел ул һөйләшеүҙәребеҙ һәм әрләү тоны менән түгел, ул баланың ошо яманлыҡ эшен ҡылыуҙа ниндәй сәбәбе булған икән аңларға тырышып, шунан ул баланың менә һин шуны эшләгәнһең тип күҙенә бәреп әйтеү түгел, бына һин шундай яҡшы бит дип, шул баланың менә һин шуны эшләйһең, һин менә шул тикле спортсы бит, һин бит главаның ҡулынан грамоталар, кубоктар алған егет, шуны шулай итеп торорға насарлыҡ икәнен аңланыңмы дип, баланың аңына барып еткәнен тырышып, үҙебеҙсә эшләргә тырышабыҙ инде. Шунан менә шул ниндәй генә насар эштәр лә була бит инде ул балаларҙың, ниндәй генә насардарын ҡылһалар да, яҡшылыҡ менән тамамлап ҡуябыҙ да, һәм минең үҙемдең кабинетта ваҡ ҡына конфеттар булһа, шул балаларға һөйләшкәндән һуң бәләкәй генә шоколад ҡулдарына тоттора микән, тегеләр уңайһыҙланалар алырға, уңайһыҙланалар. Менә шул үҙемсә бер прием итеп алғанмын инде. Шунан хәҙер уҡытыусылары теге балаларға тағын саҡ ҡына бер ҡыйыш яҡлары булһа, шоколад ашағыҙ килдеме тиһә, менә балалар һиҫкәнеп китәләр ти. Шул ни булһа ла бәләкәй яңы үҫеп килгән балаларҙа яманлыҡ ҡандарында булғандыр, яман булып тыуалыр тип уйҙа түгелмен. Яманлыҡ ул ошо ниндәйҙер бер нисә шарттар бер юлы ыңғай килгәндән барлыҡҡа килә микән инде ул, ни булһа ла яҡшылыҡ өҫтөн алырға тейеш һәм шул яҡшылыҡҡа ғына таянып эшләйбеҙ инде тәрбиә эштәрендә. Шулай үҙебеҙҙең көндәлек эштә дип әйтәйек. Рәхмәт, уңыштар, артабанғы эштәләр. Бик матур сағыштырыу, ул шишмә башын таратыуҙан башлайбыҙ тип. Балалар баҡсаһын күҙеңне тотоп әйтергән Сәғитнә әйҙә. Эйе. Ысынлап та шул баштан башлап бәләкәйҙән тәрбиә биреү күп нәмәнән тора бит инде ул. Тағы ла фекерҙәр, рәхмәт итегеҙ уҡытыусылар. Мәрйәм Сабирйәновна бая бик әйбәт һүҙ әйтте. Абсолют яҡшы кеше булмай, абсолют алама кеше булмай тип. Ул ысынлап та шулай. Беҙ алама тип әйткән кеше лә ул бәлки беҙгә ҡарата аламалар. Оның бит балалары бар, оның бит ата-әсәләре бар, туғандары бар. Ул уларға ҡарата бөтөнләй әйбәт кеше булып иҫәпләнә. Шуға күрә менә ул аламалыҡ, яҡшылыҡ ул бик субъектив төшөнсә. Шуға күрә әгәр дә беҙ бына шул беҙгә ниндәйҙер ҡасандыр беҙгә алама булып күренгән кешене беҙ уны алама тип әйтәбеҙ икән, ул икенсе яҡлап шул килеп мына баяғы әйткәнсә, ул үҙенең ана шул яҡшы яғында беҙгә күрһәтеүе мөмкин. Былай инде һеҙҙең теге балаларға конфет биреүегеҙ миңә цирктағы һәр бер сығыштан һуң ауыҙҙарына шоколад ҡаптырған кеүек килеп сыҡты. Беҙҙең бына Светлана кисә бик матур фекер әйтте, өлөкөгөм. Үҙемдең һүҙем менән түгел ти, балаларҙы тәрбиәләгәндә. Эпос һүҙем менән әйтһәм, шунда уҡ тыңлайҙар. Урал батыр эпосы ти, Урал батыр алар өсөн ҡартатай һымаҡ. Шулай. Светлана һин бында бит. Милли рух китабы. Ул шулай булырға тейеш. Бында. Әйе. Һинең һүҙеңде әйттем, яранымы? Ярай, дөрөҫ әйттегеҙ. Сөнки үҙеңдең фекерең бер нәмә, үҙеңдән оло нәмә менән беркетеп ҡуйыу, ул әйтем һымаҡ, уже мәҡәл кеүек, балалар өсөн ул ҡанун яҙылып ҡуйылған.
Кануният. Дөрес. Рахмат әйдәгез. Бuna Әлдер ахылы. Жер тәрбиелеген балалардың арасында келіп шығалар бит. Келгегіне үйретті түгел. Түрлі холқлы. Алар бит ғаиләнен келмеген. Төрле ситуациялар килеп сыга дәресләрдә. Мен уларны һәр вакыт аңларга тырышам. Бuna onun күңеленә, йөрәгенә, бәлки өендә кыендыр дип уйлайм бит инде. Шуннан соң бuna Урал Батыр белән тәрбияләйм дип, минең күңелемә һәр вакыт ниндидер шигырь килә. Мәсәлән, шаярып китә икән, Әрәмигаровның шигырен уйлайм. Бала әгәр бала булмаһа, уйнамаска тиеш дөньяла. Ирдәр әгәр ирдәр булмаһа, уйланмаска тиеш дөньяла дигәне. Шуннан соң аңларга тырышам бит, менә ошо балалар бәләкәй генә нимәләр генә күрмәгән. Мин уларның шул тикән йөрәгенә үтеп инеп аңларга тырышам инде. Һәм тагы ла аңлатам, һеҙгә бөгөн кыйын икән, иртәгә рәхәт булырга тиеш. Менә көн менән төн алышынып килә икән. Шуның кешенең тормошында ла кыйынлыктар, еңеллектәр алмашынып килә. Бер касан да миңа бөгөн кыйын дип кемдер һине кыярхытты я асауланды дип теге авыр уйларга бирелмәгез. Дөнья белән каранан гына тора дип уйламагыз дип. Һәр бер кешенең яхшы ягы була, менә әлеге һөйләшүҙең дәвам итә. Яхшы ягы була, насар ягы була. Һеҙ кешенең һәр вакыт яхшы ягын күрегеҙ дип әйтәм. Һәм менә тагы ла бер Рәсих Ханнановның бик матур шиғыры бар ул. Бала күңеле сикһеҙ ҡатмарлы йән. Хәйлә, тәртип, батырлык һәм аңлау кәрәк. Сабый донъяһы ниндәй аңлар өсөн уға уның күҙе менән ҡарарға кәрәк дигән шиғыр юлдары. Ысынлап та бала күҙе менән ҡарарға күп нәмәгә. Балалар менән эшләйһең икән. Менә уларҙы ысынлап та яратам шул тиклем. Ҡайберҙә теге үпкәләберәк ҡайтһам да, я булмаһа дәрес әҙерләнмәйҙәр, тыңламаған саҡтары ла була. Асыуланма, әрләмә, ғәфү ит дип үҙемде эстән тыйып торам инде. Шунан һуң тағы уйлайым, был донъяла тик ике кеше, уҡытыусы һәм әсә, хаталарҙы кисерә һәм ғәфү итә ала дигән юлдар тағы ла күҙ алдыма үтә бит инде, ҡолағымдан үтеп китә. Һәр ваҡыт менән шул ғәфү итергә тырышам, аңларға тырышам балаларҙы. Насарлыҡ менән бер ҡасан да бер кем дә еңеп булмай тип уйлайым инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Бына бөгөн йырлап торған балалар. Кемдәр ине ул? Йырлап торған балалар. Менә минең класс уҡыусыларым, 8-нче класс уҡыусылар инде. Береһе һабайҙан йөрөп уҡығас, уныһы килә алманы. Ул былай инде, овозы тип әйтелә инде, 8-нче төр. Йөрөтөү лә ҡыйын, барып алып йөрөү лә ҡыйын бит инде. Менә ошо 4 малайымды тейәм дә, ҡайҙа саҡыралар шунда сығам да китәм инде күп ваҡыт. Уллыҡҡа алған балалармы? Эйе, күбеһе уллыҡҡа алынған, 3-үһе уллыҡҡа алынған балалар. Ата-әсәләре уларға ышана, мин дә ышанам, мин һеҙҙең яҡты киләсәгеҙгә ышанам тип, һәр ваҡыт яҡшылыҡ менән уларың бәхетле булырларына өмөтөмдө үҫтерәм инде, үҙҙәренең дә өмөтөн үҫтерергә тырышам. Һәр ваҡыт шул яҡшылыҡ ҡылып йәшәгеҙ, яҡшы булһағыҙ, бәхетле булышығыҙ дип әйтәм һәр ваҡыт. Һәр ваҡыт менә шул кешенең иң бәхетле сағы, кешегә изгелек эшләгән сағы. Менә шул ҡыҙыл еп итеп үткәрәм. Молодец. Менә ошо балаларын йырлап тора бит инде матур итеп. Шуны матур итеп эшләп буламы, яҙҙырып буламы икән? Менә был туған телгә үҙенә күрә пропаганда бит, бик матур пропаганда. Шуны матурыраҡ итеп яҙҙырып, эшләп таратҡанда нисек булыр икән? Һин нисек уйлайһың шуны? Минең нейҙә бар ул, контакттағы стенамда тора. Беҙ ул таҡмаҡ менән республика таҡмаҡ батыр бәйгеһендә ҡатнашып 2-нче урын алдыҡ балалар араһында. Шунда әҙер яҙылған да бар. Йәй көнө тиҙ генә 2 көн эсендә яҙа һалып әҙерләндек тә беҙ. Менә был классым таҡмаҡты үҙе яҙа күберәк. Бергә яҙабыҙ да, мин аларға эш итеп тема бирәм дә, шунан килгәс ипләйбеҙ, страфаларын алыштырабыҙ, шулай матурлап бер нигә китерәбеҙ дә инде йөкмәткеһен. Шунан һуң бергә йырлап өйрәнәбеҙ. Уларҙың шул яратҡан көйө бар инде, бер нисә көйҙө мин тәҡдим итеп ҡарағайным, һәм шул бер көйгә тигән һымаҡ йырлайбыҙ инде беҙ. Яра, бик матур сыға бит. Тағы ла бер фекер шундай. Менә бөгөн ул турала беҙ әле әйтмәнек, һөйләшмәнек бит инде. Тормошта йыш ҡына яҡшылыҡ отола. Яҡшылыҡ ҡылған кеше отола. Яман булған, үҙенекен һүҙ итергә тырышҡан, үҙенең мәнфәғәтен бөтәһенән дә өҫтөн ҡуйған кеше күп осраҡта беренсе ҡарашҡа еңеүсе булараҡ сығыш яһай, йыш ҡына шулай килеп еңеп сыҡҡан һымаҡ була. Менә ошоно балаларға нисек аңлатырһығыҙ? Шундай миҫалдар бармы? Әйҙәгеҙ шул турала һөйләшеп алайыҡ. Һорауҙы ишетмәйерәк ҡалдым. Алдағы ни буйынса ғына ниндәйҙер фекеремде төпләп, уйлап ултырҙым. Ысынлап та менә яҡшылыҡ һәм яманлыҡ бер таяҡтың ике яҡ башы тип әйтһәк тә ярайҙыр, әйбәт сағыштырмаса инде.
әгәр дә без менә ысын йөрәктән, ысын күңелдән, зур йәнеңдән сығып әйткән әйберләр, улар барыһы ла яхшылык. Әгәр дә һин үзең теге әйткән һүҙҙәр, эшләгән эштәр, улар барыһы ла яхшылык. Һәм кире яға, әгәр дә һин менә шулай ук һиңә нимәләр әйтергә кәрәк, я нимәләр эшләргә кәрәк, һәм һин аны үзең теләмәй әйтәһең. Һин аны ул һинең нейеңдән менә каршы сыга, ниндәйдер каршылыктар менән сыга. Һәм әлбиттә ул явызлык. Шуңа менә ул йән, безнең бит йәнебез бар, ул йән безгә әйтеп тора, кайда ул яхшылык, кайда ул явызлык. Уның бүгенге көндә теге Урал Валишиндың нейендә дәресләрендә үтте, мен шул йән темаһы миңа бик нык якын булды. Һәм мин әлеге вакытта шуны әйткән һүҙемдә, эшләгән эшләремдә мин аны тоям. Һәм мин тукталып калам. Бүгенге көндә мин мәктәптә, менә кала ерендә баштан ук филолог булмаһам да, касандыр сакырылып алып, башкорт теле укытучыһы булып киткән кеше мин. Һәм менә шул нескәлектәрҙе мин тоям хәзер. Һәм мин күрә башланым, был бит балага бер нәмә лә бирмәй. Мин бит явызлык кылам бит мин укыусым алдында. Аның урында ниндәйдер эшләрҙе үҙем эшләп, ул бит миңә лә үҫеш бирмәй. Балама икеләтә, өсләтә, меңләтә. Бүгенге көндә ул телен белмәгән балага мин тел генә, көндә һүҙ менән генә эшләп, менә аралашырга өйрәтеп, һөйләшергә өйрәтергә тейешмен. Ә мин ниндәйдер конкурстар тиеп, ул кәрәкмәй тиеп, ниндәйдер менә шул нейҙәр миңә хәҙер ныҡ һалынды, һәм мин аны ныҡ төптән аңланым, һәм күп нәмәгә ҡарашым үҙгәрҙе, дөрөҫөн генә әйткәндә. Менә был әлегелә баяғы Урал Батыр эпосы нигеҙендә тип әйтергә кәрәк. Мин шуңа бүгенге көндә йәйләүҙә лә эшләнем мин. Рәхмәт нейгә, Мәрйәм апайға бик ҙур рәхмәт. Мәрйәм апай аша мин нейҙең Урал Батыр эпосының нескәлектәрен аңланым. Шунда мин аның яҡшылык темаһы шул ваҡытта миндә үҫешә башлағандыр. Ниндәйҙер оролоҡ алды мин нейҙән, Мәрйәм апайҙан. Һәм һуңынан ниндәйҙер менә теге ситкә ҡайҙалыр кәрәкмәй, ул беҙҙә ябай ғына. Беҙ аны һәр беребеҙ тоябыҙ. Ҡайҙа беҙ яҡшы эш ҡылабыҙ, ҡайҙа беҙ яманлыҡ ҡылабыҙ, яуызлыҡ ҡылабыҙ. Шуны ғына аңларға кәрәк. Уны беҙгә эске, менә йәнебеҙ беҙгә аны бит әйтеп тора. Беҙгә йәнебеҙҙе тыңларға ғына өйрәнергә кәрәк, дип уйлайым ниңәлер әлеге ваҡытта. Һәм ул бик ныҡ көслө. Рәхмәт. Тимәк, яҡшылык ул ихлас башҡарылһа ғына яҡшылык. Ихласлык бөтһә, тимәк, яҡшылыҡлығы бөтә. Йәндән сыҡҡан. Кәсеп була. Эйе. Ярай, рәхмәт. Беҙҙә төп төшөнсә шул ихласлыҡтыр әле ул, Мәрйәм апай, бында. Яҡшылык эшләгәндә, ысынлап та ихлас күңелдән. Бер ниндәй ни көтмәй, бер ниндәй маҡтау көтмәй, бер ниндәй үҙеңә яуап көтмәйенсә башҡарыу, менә шул ихласлык бит инде ул. Уҡытыусыларға менә шуға иғтибар итергә кәрәктер ул. Ихлас кешене кеше ярата. Ихлас кешене кеше хөрмәт итә. Шулай бит? Менә шул ихласлык тураһында ла балаларға күберәк һөйләргә кәрәктер дип уйлайым мин. Менә мин бер һорау биргем килә. Бөтәбеҙгә лә. Нисек аңлатырһығыҙ һеҙ шуны? Ҡасандыр бөйөк халыҡ булған ҡыпсаҡтар, ҙур халыҡ булған, ҙур дәүләт тотоп, бик күп ерҙе биләп торғандар. Хәҙер юғылар. Һәм улар, әлбиттә, ул исемле халыҡ юҡ, ләкин уларҙың исеме юғалмаған. Улар башҡортта йөрөйҙәр, ҡалғандары уларҙың Ҡарағалпаҡҡа барып ингән, ҡайһы берәүҙәре ҡаҙаҡтарға ла ингән. Ләкин ҡыпсаҡ тигән исем башҡорттарҙа ғына һаҡланып ҡалған. Шул ҡыпсаҡтарҙың башҡортҡа ингән өлөшөндә генә ҡыпсаҡ тигән ҡалған. Йәки Ҡатайҙарҙы алып ҡарайыҡ. Ҡатайҙар беҙгә ҡайҙандыр Бурятия яҡтарынан килгән, Орхон, Енисей яҡтарынан. Үҙҙәре Ҡытайҙарға Ҡытай тигән исемде ҡалдырғандар да, үҙҙәре был яҡта үскәндәр. Улар да ҡырғыҙҙар араһына ла барып ингәндәр,
Қазақтар арасына ла енгендер, башқұрттарға ла енгендер. Һәм Қатай деген исем башқұрттар арасына енгендерінде генә сакланган. Менә шуны ничек аңлатырга? Ничек аңлатыр инегез? Ягъни ике зур халык касандыр булган бөек халыктар. Кытай, Орхон инесе язмаларын тудырган халык. Һәм бер якта Кыпсактар, зур дәүләт тоткан халыктар. Икесенән дә өлешчәтә башкортлар арасына килеп ингән ырулар бар. Һәм шу башкортларда гына шуларның исемләре, тарихи исемләре хакланып калган. Ә башка халыктарда улар югалган, ул исемләр юк. Менә ничек дип, һеҙҙең һәр берегеҙҙең үҙегеҙҙең халыҡты, башҡортто киң күңелле тиҙәр бит инде. Ләкин мин шулай уйлайым. Киң күңеллелек ул фәҡәт көслө халыҡта гына. Вот. Халҡыбыҙ көслө булған, һәм үҙен юғалтыуҙан ҡурҡмаған, һәм киң күңеллелек күрһәтеп, уларҙың үҙ ирке менән менә шул исемдәрен баҡлаған дип уйлайым. Абсолютно дөрөҫ. Беҙ ҙур халыҡ, бөйөк халыҡ, 40-тан ашу ырыуҙы берләштергән халыҡ. Ә бына тарихта билдәле ике ҙур ырыу, ысынлап та, ике ҙур халыҡ, Ҡатайҙар һәм менә Ҡыпсаҡтар беҙгә ингәндәр, беҙҙең бит ул Юрматалар да бар, Юрматалар, уларҙың да исеме беҙҙә генә һаҡланып ҡалған бит әле. Сармат дип ҡайһы халыҡта Сармат ырыуы бар? Башҡорттарҙа ғына бар. Әгәр Зиләйҙә баянан берләмәһәң һалау, тауышын ҡуй. Ҡуйҙым, һаумыһығыҙ. Бөгөнгө шул яҡшылыҡ, яманлыҡ тураһында һөйләшеү алып барыуға ҡайтып ҡалғас, бына Василий Спакович яманлыҡ эшләргә ярамай тине инде. Мин шул фекерҙе төпләп әйткем килә, менә таш менән атҡанға аш менән атығыҙ ти. Менә ул балаларға ҡарата бик мөһим генә әйтеү, сөнки беҙ балаларҙы бәләкәйҙән менә ул һиңә таш менән атты, һин дә таш менән ат тип өйрәтәбеҙ икән, әгәр беҙ уның баланың просто юғалтабыҙ, личность потеряем, разрушаться итеп бит кеше. Сөнки беҙ анда яманлыҡ эшләргә өйрәтәбеҙ, яманлыҡ юлына барһа, мына шүлгәнде күреп торабыҙ бит инде. Нисек кенә ағаһы тырышһа ла, бер яманлыҡ эшләгән кеше ул тиягында кеше булып китә алмай бит инде. Шуның өсөн балалар менән эшләгәндә обязательно шу таш менән атҡанға аш менән атығыҙ тип күңеленә һалып кәрәктер тип уйлайым. Рәхмәт. Вәсилә һалау. Хәйерле кис. Бик матур һөйләшеү күңелгә ятып тора. Шуны ғына әйткем килә, әгәр ҙә уҡытыусы үҙе башҡорт булып янмаһа, тарихты белмәһә, шул хәҙәрем янмаһа, әлбиттә, балаларҙы эйәртеп китә алмайҙыр тип уйлайым. Бына мин бик күп йылдар эшләйем бит инде ҡала мәктәбендә. Бына өләсәйҙәр, ҡартатайҙар килеп ҡулды ҡыҫып, бына шул хәҙәрем рәхмәтлебеҙ балаларҙы теләйтегеҙ дигәне, һәм шул хәҙәрем бына илап әйтәләр. Рәхмәт, башҡорт телен һөйләшәбеҙ. Улым менән русса уҡыны һөйләшмәйбеҙ. Бына ейәнсәр менән һөйләшәбеҙ дип, йөрәктә, бына ҡала ерендә әле ул теге сылбыр өҙөлмәгән бит инде. Ҡартатайлар, өләсәйләр белә, ә бына уларҙың балалары белмәй телде. Шундай ғаиләләр. Шул хәҙәрем ҡартатайҙар, өләсәйҙәр рәхмәт әйтә. Шул мин нимә генә әйткем килә? Урыҫ телле балалар килә бит инде, башҡорт балалары. Шунан һуң уларға телде өйрәтер өсөн иң беренсе рухландырам, русса. Шундай халыҡ тураһында һөйләйем. Салауат Юлаев, Урал Батыр, менә һуңғы ваҡыт мультфильмы бар, шуны күрһәтәм инде балалар. Ныҡ рухланып китәләр. Шунан һуң Урал Батыр телендә һөйләшкебеҙ килә. Салауат Юлаев телендә һәм башҡа геройҙар тураһында ихласлап һөйләгәс, шул телдә һөйләшкебеҙ килә тип, шул хәҙәрем менә шулай ихлас тотоналар инде. Әлбиттә, ихлас булырға кәрәк. Шул уҡытыусыға ла, шул ҡартатайларыбыҙ, беҙҙең ауылда ҡартәсәйләрбеҙ ниндәй ауырлыҡ күрһә лә ихлас бит инде. Гел йылмайып торалар, шаяртып яралар, йәмәрәкәләп ебәрәләр. Менә шул яҡта, сынапта балаларға нисектер юл табырға кәрәк. Ҡоро уҡытыу менән генә әлбиттә булмай. Иң беренсе аларҙы рухландырырға кәрәк, шуға ла Урал Батыр эпосын шайтып өйрәнергә кәрәк. Һәр бер уҡытыусыға, балаларға шуны апарып кергә фекерҙәрҙе. Бик рәхмәт һеҙгә, барығыҙға ла. Бик шатмын күреүегеҙгә һеҙҙе. Рәхмәт.
Рәшәт Рахмановна, Мындамын. Бишәйлек, төңәрәкләйбез бә. Түңәрәкләп куяйык. Әйдәгез, Вакил Исмәгыйль. Мен бер генә һүз әйтәйем. Әлбәттә. Укытучыларны бик тыңлап ултырдым да, укытучылардыр бит инде булар безнең конференцияларга катнашучылар. Башкорт теле укытучыларымы? Әйе. Шулай булса, менә уларның һөйләгәннәрен тыңлап утырам. Минем бер бик алама үземнең бер гадәтем бар. Һәр кешенең дөрес сөйләйме бу, башкача дөрес сөйләмәйме дип тыңлап ултырам. Мин башкорт теле укытучысына гына әдерәк бәйләнә алам. Һәм радиода эшләүче, телевидениедә эшләүче журналист һәм алып баручыларга гына. Калгандарга исем китмәй, дөрес сөйләмәйме, башкорт телендә һөйләсен генә. Абына һеҙҙең әле һөйләгәнегеҙҙе тыңлап ултырдым да, баҫымдарҙы дөрөҫ ҡуйҙығыҙ. Берегеҙгә лә бер ниндәй ҙә иҫкәрмә яһай алманым. Дәғүә юҡ. Бик рәхмәт һеҙгә шулай итеп дөрөҫ һөйләшкәнегеҙ өсөн. Баҫымдарҙа беҙҙә бит баҫым күп тә түгел. Ләкин шулай булып ике генә урында баҫым ҡуйырға кәрәк. Ләкин шуны ла беҙҙең кешеләребеҙ оҫтарып алғандар, шуларҙа ла хата ебәрәләр. Әгәр ҙә беҙҙең баҫым урыҫтыҡы кеүек булһа, нимә эшләрҙәр икән инде? Менә маме беҙҙә баҫымһыҙ, маме, ә маҫмәҫ баҫымлы. Менә шуны ғына ла бутайҙар. Бер малай беҙҙең һәр 3-4 йыл буйына ҡысҡырҙы инде, бирешмә тип. Менә уларға әйтә тороп, быйыл инде бирешмә тип, асыҡ итеп, баҫымды дөрөҫ ҡуйып әйтә башланылар. Ә инде беҙҙең бер ҡыҙыҡайыбыҙ көн һайын шулай булыуға ҡарамаҫтан тиҙә һөйләй, йәки 3 егет ҡысҡыра, кәңәшлеш тарҡалмаҫ тип. Тарҡалмаҫ, ҡарамаҫтан. Шуның менә һеҙҙең әле нейегеҙҙә бер хатала булманы. Һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Шулай һөйләшкәнегеҙ өсөн. Рәхмәт. Һеҙ уҡытҡанһығыҙ бит күбеһен. Ҙур рәхмәт әйткем килә Вакил Исмәғил улына, Мәрйәм апай, әлбиттә һеҙгә ҙур рәхмәт. Менә бөгөн сығыш яһаған уҡытыусыларға бик ҙур рәхмәт. Альмираны мин үҙем өсөн асып ултырам бөгөн. Светлана беҙгә шулай уҡ менә мин Светлана илтән беләм, Светлана Ивановна Тимерғәлиеваны. Уны яңынан асып ултырам. Лилияны мин күптән беләм. Менә рәхмәт һеҙгә, ҡыҙҙар. Афарин, һәр ваҡыт шулай тырышып эшләгеҙ. Һәм эшегеҙ яҡшылығыҙ, эшегеҙ күренер дип уйлайым. Хәҙер йомғаҡлау өсөн һеҙҙе Вакил Исмәғил менән Мәрйәм апайға бирәйек тә, һәм бөгөнгө һөйләшеүҙе тамамлайыҡ дип уйлайым. Әйҙәгеҙ, кемегеҙ башлай? Вакил Исмәғил һеҙме, әллә Мәрйәм апай һеҙме? Йомғаҡлап ҡуйығыҙ икәүләп. Мәрйәм Сабирйәнна аҙаҡтан бөтөрөп ҡуйыр, ул тәжрибәле кеше. Мин беренсе тапҡыр ғына ҡатнашам һәм һөйөнөп ултырам, дөрөҫөн генә әйткәндә. Бына хәҙерге замандың техникаһы ниндәй, өйҙән сыҡмайынса, күпме кешеләр менән осрашып, ниндәй мөһим темаларға һөйләшеп була икән. Мин дөрөҫөн генә әйткән ваҡытта, теге урыҫтарҙың шундай һүҙе бар бит, мин динозавр тиҙәр. Мин мында динозавр ғына ла түгел, нәмәкәйҙер әле унда. Ул компьютерҙы белмәйем, менә шул яра йән эргәлә һәр нәмәгә баҫып итеп кенә тора. Шуға бик ҙур рәхмәт. Бындайҙы әлбиттә ойоштороу кәрәк. Минең өсөн стимул булды. Өйрәнергә кәрәк. Әгәр ҙә Урал батырҙы Светлана бөтәгедә өйрәнеп, үҙегеҙҙең эшегеҙҙә файҙаланаһығыҙ икән, ныҡ тәрән өйрәнгән. Үҙегеҙ өсөн шул тиклем киң донъя асырһығыҙ. Иҫ китмәле донъя бит ул Урал батыры. Ярай, уңыштар теләйек. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Рәхмәт. Алдағы уҡыуҙар шулай итеп 26 февраль киске сәғәт 8-дә. Вакил Исмәғил һеҙҙе лә көтәбеҙ. Рәхмәт. Осрашҡанға тиклем. Осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.